Alhamdulillahirobbilalamin ya. Kita sudah sampai di wilayah kantor desa Situhilir yang terjadinya kena angin puting beliung di wilayah Bogor dari Gerakan Pemuda Bakti Sosial ya. Alhamdulillah disambut dengan baik sama untuk orang-orang desa terdekat. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya, dari Gerakan Pemuda Bakti Sosial bantuin buat yang terkena angin puting beliung di wilayah desa Situhilir yang terjadinya angin puting beliung. Sambut dengan baik, alhamdulillah. Bapak-bapak alhamdulillah pada membantu. Videoin. Alhamdulillah selamat sampai tujuan. Iya, dari Gerakan Pemuda Bakti Sosial Bapak dari wilayah Jakarta ya Pak ya, ngebantu kesini alhamdulillah dengan jerih payah yang baik. Insya Allah hasilnya juga baik ya Pak ya. Amin ya Allah. Yakin dan amin. Amin. Ini berserta Bapak Lurah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Duduk sini aja, Teh. Udah di sini aja. Iya. Duduk aja sini, duduk. Terima kasih atas partisipasinya.